Howderi und schee, dass du widder da sest zu Minecraft Life in the Woods. Woods, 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 Woods. So. Jetzt schauen wir mal, dass wir endlich fertig werden. Okay. Ah ja, genau, das haben wir letztes Mal gemacht. Hab ich schon gar nicht mehr gewusst grad. Schauen wir mal, drei Stacks haben wir noch. Ich war jetzt auf alle Fälle schon einmal drüben und hab schon mal den Bambus reingeschmissen in den Komposter. Oh, da ist voll. Das machen wir jetzt nochmal schnell. Bambusregen. Juhu. So. Bam, bam, bam. Ich bin voll. Gut. Dann haben wir eine richtige Fackel. Ba, ba, ba. Da nochmal rundum, da nochmal rundum. So, dann hauen wir das nochmal kurz in den Kompost rein und dann schauen wir, dass wir unser Gewächshäusl mal weiter fertig kriegen. Ich weiß grad gar nicht, wie viel Kompost wir eigentlich so drin haben im Lager. Das ist grad mal so in den Sinn gekommen. Ich weiß ja nicht mehr, wie viel Erden das wir haben. Schauen wir mal. Kompost, da haben wir auch noch ein Stack. Oh fuck. Das war falsch. Muss man natürlich so arbeiten. Nicht einfach draufklatschen. Man merkt, man braucht das Licht davon wahrscheinlich auf alle Fälle. Wahrscheinlich nicht nur das. Dass das richtig beleuchtet ist. Hallo. So. Genau. So, haben wir schon mal zwei Reihen soweit fertig, dass wir weiterbauen können. Dann haben wir den da. Das gehört da hin. Bam, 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 bam. So. Prinzip kannt ma jetzt vorn noch was drauf tun. So. Na, das muss aa schon jetzt nur nach unten so. Ja, war jetzt vielleicht net so intelligent, aber Zeigen is besser als wie reden. Und rumdeuten. Es macht aber schon fei aus, hey. Aber es wird dann jetzt echt Zeit, dass ma in Nether gängen. Weil das so viel ausmacht. Wie viel haben ma denn da überhaupt? Neun Glowstone. Also zwei Reihen können ma machen. Das macht schon fei aus. Ich überleg grad, wie ma da vielleicht die Beleuchtung machen könnte anders. Aber ich glaub, anders als wie mit Glowstone direkt geht, glaub ich net. Aber ma kann natürlich, wenn ma jetzt net so vielstöckiges hätt, aber is das aa gehen, aber dann müsst ma wieder eins mehr dazwischen Platz lassen. Dann kann ma das mit Redstone machen und mit Tageslichtsensor. Dass immer wenn's Tageslicht, ja okay, es geht aa net, weil es aa net genug Licht hat, aber vom Prinzip her, in echt tät das gehen. Wenn's jetzt bloß so eistöckiges Gewächshäusl hättst. Bam, bam, bam. Ich weiß net, wo das hier is. Bist du? So, was macht ma noch? Und dann schauen ma, ob ma noch schlafen können oder ob's schon zu spät is. Zwei vorn und ein Eden weit vor uns mal. Und da hab ich aa wieder was Geiles gesehen, aber das kann ich fast jetzt net machen, weil da müssen ma wieder alles umbauen da. So. Lass uns jetzt mal schlafen gehen und dann schauen ma weiter. Ich möcht net schon wieder so große Ziegel hernehmen. Ich hab das jetzt schon so oft hergenommen. Ich möcht jetzt net jedes Mal dafür hernehmen. Das is so komisch dann, wenn ma die immer wieder für das hernehmen. Mal kurz da das Zeug rein. Also das schaut auf alle Fälle nur jetzt schon besser aus als wie zuvor. Jetzt müssen ma bloß noch rausfinden, was ma da hin tun. Ich glaub net, dass ma das so. Schaut jetzt aa net grad so mega aus. Gut, machen ma so. Das kann ich sowieso so net lassen, weil es ja wieder. Ich hab jetzt nie mal was gemacht. Was is los? Ah, das is so nervig. Wie kann ma das alles machen, wenn ich net auf Multicore da stehen darf? Aber eigentlich möcht ich net. Den ma jetzt mal so un jetzt schauen ma, wie viel FPS das abgingen. Das sin jetzt fast 25 FPS, was abgingen. Da is er so. 365. Durchschnitt 60 FPS. Ich weiß ja net, was das is. Also, da braucht ma auf alle Fälle irgendeine Säule. Ich denk mal net, dass ma's mit Holz machen werden. Hey, wart mal, hat ma doch net irgendwie. Nee. Das Kiesel. Aber ich möcht für das kein Beton hernehmen. Das is für mich eigentlich. Wahrscheinlich seh ich jetzt die Hälfte wieder nimmer. Gucken ma mal. Was is das? Hey, wo is jetzt der Gefahrenblock gekommen? Da is der Gefahrenblock. Was is das? Ja, mit einem Eisenblock kann ma das machen. Interessant. Ich stell das jetzt mal um, ich glaub, das. Oh, shit. Ich weiß net mehr, was das macht. Machen ma jetzt aber stabile FPS und schauen ma, dass ma bei 50 FPS sowas bleiben. Ich hab jetzt eh schon so viel runnergeschraubt, hey. Is einfach nur Zeig, was, Zeig, vor allem Zeig. Is es Zeig? Zeig, was fehlt. Ja. Ja, da müssen ma doch überall so ein Holzding machen. Ich wollt eigentlich so ein Steinding machen. Weil ich dann da Treppen hinmach. Ja, dann bin ich so Treppen. Genau. Weil ich dann so machen kann. Dann schaut das noch was aus. Oder mir machen mal Schrägen hin. Kann ma natürlich auch machen. Ja, wart mal, wie kann ma hier Schrägen hinmachen? Dann kann ma wiederum schon das Holz hernehmen. Dann schaut das gar net so scheiße aus. Tun ma die alle her. Schaut das gar net so doof aus. Das Problem is, dass ich mi da aa en Ding owwesetze müsst. Ich hab doch e Hacke ghat, ziemlich sicher hab ich e Hacke ghat. Okay, dann müssen mer des emol als eins betrachten. Dum, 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 dum. Oder mer lossen einfach das Wasser weg. Ja, dann kenne mer das wenigstens schee bauen. Ja, ich denk, dann lossen mer das Wasser weg. Oder mer machen es halt dann ganz anders. Und dann kann ich das nämlich so bauen. Und dann schaut das richtig nice aus. Dann kann ich nämlich aa sagen, so, hey, du. Halt, da waren mer noch net. Genau, so kann ich nämlich sagen, so, jo. Dann kann ma nämlich so mache. Und dann kann ma wiederum aa anders mache. Dann kann ma des net aus Holz mache, sondern aus was anderem. Dann kann ma des nämlich aus, hab ich noch Sticks, hab ich noch Stor. Noch kurz unbearbeiteten Stein. Gut. Da, da, da. Nach der Folge muss ich noch mal kurz zum annern Heisel und mal kurz was holen. Super. Das schaut einfach echt viel besser aus. Und ich hab jetzt endlich e bessere Idee für Ding, fürs Dach. Also im Prinzip gangert das schon. Aber da müssen mer das umbauen. Obwohl. Ich überleg noch, bis mer das da herum fertig haben, bis daher überlegen mer das noch. Was mer grad im Kopf rumschwirrt, aber da weiß ich aa noch nix. Das erklär ich dann später. Jetzt schauen mer erstmal, dass mer das da fertig kriegen, weil da hab ich so. Das is mer wurscht. Da unten misst ma irgendwie Stor hinmache. Jetzt kenne ma widder den Chisel hernemme. Ohne dass ma irgendwie nochdenkn müssen. Wo macht ma des hin? Mit. Schaut des einigermaßen gut aus? Wo is der normale Bruchstein? Bruchstein 62. Bruchstein, Bruchstein, da. Ja, bis daher. Hey, wieso is denn des so weit herum? Mit dem Holz dabei. Liegt schon widder an meiner Stirn rum. Mache ma mol e paar Sticks. So, ich möcht des jetzt nur kurz da mol schauen, ob des schon was wird. Und ich hoff, dass des irgendwann gefixt wird. Die Dinger, weil des echt schad is. Genau, kommt's Holz hin. Huch, was möchtst denn du da? Pass auf, wenn, da gehört eigentlich aa so e Holzpillar hin. Genau, genau, genau. Und natürlich kein, sag mol jetzt net, mir haben keinen Eimer da. Mir haben doch safe en Eimer. Willst mich jetzt verarschen? Willst mir jetzt net sagen, dass mir keinen Eimer da haben? Ich weiß net, ob da unter Birkenholz herum is. Kapuk Tuft. Hey, mir haben doch safe en Eimer da gehabt. Safe. Kann net sein, dass mir keinen Eimer mehr haben. Ja, is jetzt aa wurscht. Schauen ma in der nächsten Folge. Gibt's ja net. Da is kein Eimer da. Du wirst doch net sagen, dass mir alles hier mitgenommen haben. Ei, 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 ei. Ja gut, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, ein Like da. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habedere.